Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál konsidera Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nia desizaun fó sansaun ba juís na'in-haat la tuir regra. Iha loron 15 fulan Jullu, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ho unanimidade loke prosesu dixiplinár hasoru juíza Natércia Gusmão, Deolindo dos Santos, Jacinta Correia no Duarte Tilman. Ba juíza Natércia Gusmão, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál aplika suspensaun preventiva husi knaar no lakon saláriu, tanba denúnsia anónimu ida akuza nia la halo deklarasaun impedimentu iha prosesu ida ne'ebé membru família ida sai hanesan testemuña, enkuantu ba juís sira seluk hetan de'it prosesu dixiplinár. Konsellu Superiór Majistratura konsidera situasaun ne'e viola devér étika no imparsialidade majistradu nian. Maibé Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál, Antoninho Gonçalves, konsidera Konsellu Majistratura Judisiál nia desizaun la tuir regra, tanba juís sira la hetan notifikasaun antes, no la hetan oportunidade atu halo autodefeza antes aplika sansaun ba sira. Ha'u lee de'it ne'e, ha'u konfirma se nia tuir prosesu ka lae. Tanba bazeia iha denúnsia anónima ida. Ne'ebé sira bazeia ba ne'e, sira hodi hola desizaun. Kuandu iha denúnsia hanesan ne'e, saida mak primeiru saida mak tenke halo? Konsellu konvoka plenáriu. Se urjente liu, nia konvoka plenáriu. Entaun konvoka plenáriu ida para depois haree denúnsia anónima ne'e. I mínimu, i ne'ebé ke sira tenke hola desizaun ne'e, baibain ne'e hanesan ne'e. Hola desizaun tenke remete ba juís inspetór. Ou entaun sira deside nomeia ne'ebé ke bolu, bele bolu instrutór. Ne'e bele hili, la presiza mós inspetór. Sira karik bele hili ema sira juís sira ne'ebá ida, ou jurista ida, para depois hodi halo averiguasaun. Juís sira ne'ebé ke sira sai alvu sira ne'e tenke rona sira. I ho testemuñas, i sira bele rekere kuandu ne'e kona-ba juís ona, i entaun sira rekere saida? Sira rekere para ba saida, sira aprezenta sira-nia testemuña i rekere ba audiénsia públika. Prontu. Nia konklui hotu sira-nia relatóriu, ou ninia averiguasaun, i entaun, iha loron 10 nia laran, nia tenke entrega ona relatóriu finál, relatóriu finál ninia servisu ba konsellu. Ne'e nia la bá ona, nia haruka bá. Dentro de 10 dias. Loron 10 nia labele liu ne'e, nia tenke entrega. Relatóriu finál ne'e, iha saida. Entaun, nia entrega ba sira. I entaun, automatikamente, sira la bá ona, sira na'in-haat la bá ona, juís inspetór mós la bá ona, sira mak deside ona. Kuandu deside ona para atu sai desizaun hanesan ne'e, entaun 6 meses. Ne'e para hodi saida. Entaun ne'e tenke rona hotu-hotu kedas. Tanba ema na'in-haat ne'e sei kleur, kleur. Rona testemuñas, rona ida-ne'ebá, rona defeza, rona hotu kedas. I depois mak nia halo ninia relatóriu finál. Dehan saida, atu suspende sira. Entrega tiha, depois publika iha Jornál Repúblika. Publika iha Jornál Repúblika. La'ós dehan tuur-tuur de'it, tenke publika iha Jornál Repúblika. Agora, ha'u lee, agora ita fila ba, ne'e prosesu mak ne'e. Ha'u husu. Kuandu mais ke ami asosiasaun, ha'u husu ba sira, ha'u tela husu ba sira. Ha'u dehan entaun, ita-boot sira hatene? Antes ne'e, hatene katak iha keixa ruma hasoru? Sira dehan lae. Audiénsia públika mós la iha. Audiénsia públika la iha. I depois ha'u husu, ita-boot sira notifikadu tiha ona? Seidauk. Prosesu sira-ne'e, sira bele notifika, mas tuir ha'u-nia saida ne'e, prosesu sira-ne'e, ne'e la tuir dalan. La tuir dalan, la tuir prosesu. Ne'e klaru, ne'e ita haree ba dehan momoos loro manas. Kalan uitoan ita bele dehan saida, mas ita lee la hetan. Agora loro manas boot ne'e. Ita-nia, ita dehan ita la viola fali, mas Enkuantu bainhira jornalista sira tenta konfirma ho juís na'in-haat ne'ebé hetan prosesu dixiplinár no suspensaun ne'e, maibé sira la fó komentáriu. Maibé liuhusi funsionáriu ida iha Tribunál Rekursu informa katak juís sira-ne'e simu ona notifikasaun. Nune'e mós jornalista tenta konfirma ho Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, hanesan mós Prezidente Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, maibé sei viajen hela ba rai-liur. Estatutu Majistradu Judisiál define, prosesu dixiplinár hasoru juís ida tenke rona uluk deklarasaun husi juís sira no defende an molok atu aplika sansaun. No karik majistradu la hetan oportunidade atu rona no halo defeza, prosesu dixiplinár ne'e bele konsidera nulu tanba la tuir prosedimentu legál. Romualdo Neves, Emerenciana Martins, GMN.